Kon lôn neubloe dua laju. Kon hana mubloe dan kon kamoe yue tôb warong. Hana kamoe yue tôb warong. Tapi adik-adik kamoe mantong buet lé neubloe dua laju. Kalau sayang kepada bangsa dan negara, belajar. Kalau sayang pada orang tua, ngaji. Sayang kepada agama, belajar. Hai, awak, sayang korupsi. Pemilik kafe tolong bilang, kasih tahu. Pemilik kafe tolong kasih tahu kepada adik-adik kita yang masih kecil. Nyak, ya Allah, ya. Dosa kamoe tu. Adak tamita nafakah meunyoe teukeudi hana ridha Allah, hana beureukat. Kalau sudah, mari kita bergerak. Ya, wow. Laju. Su bacut, su bacut. Katra baga banyak kena. Beudôh rakan, beudôh, teungeut gata kamu. Aduh. Tu, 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 ambil, ambil buat, dia tengok tu. Malam, malam na rumah. Betul, betul. Ya, betul. Israel tu. Tewet, tewet. Kepada adik-adik kami yang berusia di bawah 17 tahun, kepada adik-adik kami yang usia belajar 17 tahun ke bawah, silakan. Al-haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Hai, kameng pria. Jadi anak-anak kita, adik-adik kita yang masih berusia 17 tahun ke bawah, mari sama-sama kita dukung program penyelamatan generasi supaya masa depan bangsa. Mari kita gerak. Pasukan Sabda dan Laskar kita bergerak ke Masjid Agung. Pasukan Sabda. Nongkrong di kafe-kafe, nongkrong di warung-warung, dan sibuk dengan internet, dengan situs-situs yang mungkin tidak sesuai dengan budaya agama dan sopan santun. Maka oleh sebab nyan, teungku-teungku, ureueng chik-ureueng chik, rakan-rakan kamoe mandum, nyoe dakwah tak pernah henti. Maka sekecil apapun yang geutanyoe peubuet, nyoe tameulakée balasan dari Allah Subhanahu wa Taala, dan hanya dengan perlindunganlah, dengan perlindungan Allah lah kita akan selamat dunia dan akhirat. Kamoe meulakée kepada seluruh rekan-rekan, beupatuh, sopan santun. Meunyoe memang ungkapan-ungkapan yang tidak perlu, hendaknya bèk tapeuteubiet, apalagi malam-malam, terkesan riuh, terkesan surak-surak sagai. Ya, sehingga tanyoe beuna simpati masyarakat. Sebab tatkala tanyoe na simpati masyarakat, nyoe teuntèe dukungan dari hari ke hari, nyoe insya Allah semakin bertambah. Cuma tanyoe meunyoe tajak dakwah menyakiti hati ureueng, nyoe keu le ngon malah meutamah le musoh, meutamah le lawan. Bukan itu yang kita harapkan, akan tapi geutanyoe sesama umat muslim beujeuet saudara dunia dan akhirat. Mungkin inoe dapat kamoe sampaikan. Untuk acara selanjut jih, lakèe biôh tausiah dan bimbingan, dan mungkin geutôb deungon doa melalui gurèe geutanyoe Abi di. Warahmatullahi wabarakatuh. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah, para sahabat, dan mandum-mandum ulama, mandum gurèe-gurèe kamoe nyang lôn muliakan. Malam nyoe watèe lôn lheueh lam kawan nyang paleng tuha lôn tuan. Tapi seukiranya walaupun tuha geukheun lé Walid, Teungku, nyan meunyoe keu lawan geutanyoe droeneuh tho, geutanyoe tho, nyan bak ureueng droe nyang mudah-mudahan lôn bitho ilèe, bah lôn ilèe. Teukoh meuteumé lé. Teutapi lantaran lé geutanyoe lintalahum sira lemah lembut, nyoe Walid, atra nyoe na batas waktu. Óh lheueh, óh lheueh, óh lheueh, óh lheueh. Óh lheueh nyan barô mak teupeu bajèe. Meunyoe lagu nyoe sabe-sabe sampoe uroe nyoe ka mak até. Tapi na batas waktu, kutika ka geukheun kode lé Walid teuh, nyoe hanjeuet lé meu'en lagèe nyan. Meunyoe na HP nyang teungoh peureukheun wifi, nyan cok peukaôi tanyoe singoh. Troh bak watèe droe singoh. Meunyoe peugah-peugah hai beuteh buta nyoe Walid, jak sabe-sabe teumé tanyoe. Jadi deungon kareuna nyan, bak malam nyang mulia dan berbahagia nyoe, lé geutanyoe adalah malam nyoe malam tancap nyang peurtama. Dan pajan akhé, akhé apabila Aceh nyoe, khusus jih Aceh nyoe lé geutanyoe beuka teujalankan amar ma'ruf nahi mungkar. Geutanyoe wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, nyan nyoe dikheun teuh na kheun lé. Teutakot teupèh dah na ton tapeulaku. Nyoe malam nyoe ka jeuet, ka tapeulaku, insya Allah. Jadi, walaupun keuneuk amar ma'ruf nahi mungkar deungon seucara lisan, memang nyoe hak geutanyoe lisan. Hak keukerasan, hak keutegasan na bak peumeurintah. Meunyoe hanya hai tem, nyang keunyoe teungoh teumike bak hai tem awak nyan tapi. Tatem geutanyoe teungoh. Oh, watèe geutanyoe bibi hai tem. Mudah-mudahan meunan seumangat geutanyoe bèk patah-patah. Sehingga meunyoe hanjeuet tacot ngon reunong buloh, teuntèe tadong jiôh teupeue geulawa, nyan buet teutap hana tapiôh. Ya, mudah-mudahan beugeubri lé Allah Subhanahu wa Taala buet geutanyoe nyoe bèk jeuet keu ria, yaitu beutujuan geutanyoe reza Allah, beubeutôi-beutôi Allah reza keupada geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, kamoe meuharab, ya Allah, keukuatan bak Droe neubri keupada kamoe, ya Allah. Ya Allah, neulhom lam dada kamoe mandum, ya Allah, keikhlasan, ya Allah. Neubi, ya Allah, buet kamoe nyoe beuna manfaat keu donya dan manfaat di akhirat, ya Allah. Dan bèk sagai-sagai neubi buet kamoe nyoe, ya Allah, untuk keu ria-ria, ya Allah. Kamoe nyoe meucari keuridaan Droeneuh, ya Allah. Meumandum han bergerak, ya Allah, meumandum han jeuet jiem, ya Allah, terkecuali dengan kekuasaan Droeneuh, ya Allah. Kamoe rindu, kamoe galak, kamoe sangat-sangat mengharap, ya Allah, supaya nanggroe Aceh nyoe meunanggroe Islami, ya Allah. Nanggroe nyang taat kepada Droeneuh dan perintah Droeneuh dan perintah Rasul Droeneuh, ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, neubi kamoe nyoe beuseulamat mandum, ya Allah. Neubi kamoe nyoe beuna keukuatan mandum, ya Allah. Neubi kamoe nyoe yaitu beuikhlas kareuna Allah mandum, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.